Lalu tu berita ke penudi pasal Karnival Gawai Tradition tahun 2025 Ringat Sarawak diatur Rica Belabu 12 nyentuh 13 Jun 2025 di UPS Pelaman Besar Bangunan UPS Perintah Besar Serakup Orang Ulu Malaysia Forum. Bermacam isi program yang asal ngau tradition komuniti Dayak kelebih lagi komuniti Orang Ulu kena dituai pengatur program sekali tu. Perami berjadi karnival dekat di Penyadi Sapir Premier Sarawak Dato' Amar Douglas Uggah Embas hari tu 13 Jun. Sepemanjai karnival tu bermacam aktiviti ngau pekit main asal dekat diatur di kena ngerica program bakal 13 bangsa pekit main asal diatur bak siang hari. Kena lemai 12 Jun, bala ke datai udah diperindang pekit tanda Datun Julut ngau sapek kemandang ke bisi penyerta hari 20 Raban Ari Mayu Pelilih Menua di Sarawak. Lalu lemai 13 Jun, Pekit Miss Gawai Sarawak dekat mendah 13 pemekit kudah menang bak renggat bagi menua selampur negeri. Kelimpaharinya bansal pemakai asal ngau craft jari lokal belak dibuka ngagai bala mayus kumang dua hari karnival mandang ke macam pemakai ngau craft jari etnik rakyat menua tu.